A cindi jirbi iddu borcintara jingaro ma te, kaŋ Isa koy Betani, nongo kaŋ ra Lazar, kaŋ a n'a tunandi bukawey ra go. I na hawray te a se no-din, Mart ga alhaadimay. Lazar go borey ra kaŋ ga goro ŋaa dogo ra Isa bande. Maryama na liitar jare turaari alhakiika hay 900, kaŋ se i ga ne naar, ka Isa cawey yon. A na nga himbirey ka cawey tuusu. Hugo too nda turaaro hewo. Judas Iskariyot, taalibey affo, kaŋ ga kaa k'a nondi ne: Cin se turaaro wo mana neerandi nzorfu kaaray tamma boŋ 300 ka nondi talkey se? Manti a mma alhuzun talkey se, nga se a na wo har, amma zay no, nga ti nooro talfika. A ga haya zaa kaŋ huru a ra. Wo se Isa ne: A naŋ, a m'a jisi ay suturayano zaaro se. War nda talkey no waati kul, amma agay si cindi war bande waati kul. Alyahudey ra, jama beeri bay kaŋ Isa go no-din. Manti Isa hinne se i kaa, amma hala ngi ma dii Lazar mo, kaŋ a n'a tunandi bukawey ra. Sargay jolkey jine borey kayandi kaŋ ngi ga Lazar mo wii, zama nga maa ganda se boro boobo mooru Alyahudey ka naanay Isa. Suba ra, waato kaŋ aljama beero kaŋ kaa jingaro ra maa kaŋ Isa ga kaa Žerizalem, i na teenay ɲa kabeyaŋ zaa ka fatta k'a kubay. I ga kaati ka ne: Hozana! Albarka ma huru bora ra kaŋ go kaa ir Koyo maaɲo ga, kaŋ ti Izirayel Kokoyo. Isa duu farkayze fo, a goro a ga, sanda taka kaŋ nda a hantumandi Citaabo ra ka ne: Ma si humburu, Siyoŋ koyra ize woyo, nga ne, ni Kokoyo ga kaa. A go ma goro farka woy nga izo ga. Hayey wey, nga taalibey mana faham i se jina. Amma waato kaŋ Isa jeerandi, i hongu kaŋ a hantumandi a ga, de mo ngi n'i te a se. Aljama kaŋ go Isa bande, waato kaŋ a na Lazar cee k'a fattandi saara ra, k'a tunandi bukawey ra, na seedetaray te. Wo se aljama n'a kubay, zama i maa kaŋ a na tammaasa kayfanta wo te. Fariziyeŋey ne care se: War ga dii kaŋ war si duu ba fo. Nga ne, aduɲɲa kul koy a bande. Garekyaŋ go borey ra kaŋ žigi ka koy sujudu jingaro ra. I koy Filip do, kaŋ ti Betsayda kaŋ go Galile boro, k'a wiri a ga ka ne: Ir koyo, ir ga baa ir ma dii Isa. Filip koy a har Andre se jina. Andre nda Filip koy a har Isa se. Isa n'i zaabi ka ne: Waato kaa kaŋ ra bora kaŋ te Adamize ga jeerandi. Nda cimi, cimo ne kaŋ ay g'a har war se, nda alkama gurumbo mana kaŋ labo ra ka buu, a ga cindi nga fo. Amma nda a buu, a ga ize boobo hay. Boro kaŋ ga baa nga hundoo ga a mursu. Boro kaŋ konna nga hundoo aduɲɲa wo ra, a nka a gaabu hunayaŋ abadanta se. Boro kaŋ ga alhaadimay ya ne, kala a ma hanga a g'ay. De mo nongu kaŋ ra a g'ay, ay go nga ra, ay tamo mo go. Boro kaŋ ga alhaadimay ya ne, Baaba Irkoy ga a beerandi. Sohõ ay binoo g'ay maray. Cin no ay ga ne: Baaba Irkoy, ay hallasi waatoo wo ra. Amma wo de se ay kaa alwaatoo wo ra. Baaba Irkoy, ni maaɲoo daržandi. Jinde fo hun beenaa ra ka ne: Ay n'a daržandi, ay g'a daržandi koyne. Jamaa kaŋ ga kay no-din kaŋ maa ne kaŋ beenaa jinjiɲyanoo no. Afooyaŋ ne: Almalayka ka šelaŋ a se. Isa zaabi ka ne: Manti a g'ay se jindoo wo fatta, amma war maaganda se. Sohõ no aduɲɲa wo ciitoo ga tee. Sohõ aduɲɲa wo boŋkoynoo ga warrandi taray. A g'ay, waati kaŋ ay jeerandi laboo ga, ay ga borey kulu candi kate ay ga. A nka wo har ka cabe buuyanoo kaŋ nda nga ga hima ka buu. Aljamaa n'a zaabi ka ne: Iri nka maa ašariyaa ra kaŋ Almasihu ga duumi hala abada. De taka foo ra nga ne kala boraa kaŋ te Adamize ma jeerandi? May ti boraa kaŋ te Adamize wo? Isa ne i se: Gaayoo go war game waati kayna koyne. Hala de war gonda gaayi, wa dira a ra, kubaa ma si koy hin war. Boro kaŋ ga dira kubaa ra si bay nongu kaŋ ra nga ga koy. Hala de gaayoo go war do, wa naanay gaayoo, hala war ma tee gaayi izeyaŋ. Kaŋ Isa na wey har, a mooru ka koy tugu i se. Tammaasakay fantey kulu kaŋ a n'i tee i jine, i mana naanay a. Hala hayaa kaŋ annabi Ezayi n'a har ma tabati, a ne: Ir Koyoo, may ka naanay ir šennoo? May se ir Koyoo hinoo bayrandi? Wo se i si hin ka naanay, zama Ezayi yee koyne ka ne: Irkoy na moɲey danandi, a na biney šendandi, hala moɲey ma si duu ka dii, biney ma si faham. Irkoy ne, i ma si koy tuubi y'i noo baani. Ezayi na wo har, zama a nka dii Isa daržaa, a šelaŋ a ga. Wo kul, baa jineborey ra, boro boobo naanay a. Amma Fariziyeŋey maaganda se, i si ngi boŋ bangandi, i ma si koy ngi gaaray marga hugoo ra. Zama i ga baa adamizey ma ngi noo darža ka bisa Irkoy wanoo. Isa kaati ka ne: Boro kaŋ ga naanay a g'ay, manti a g'ay no a naanay a, amma boraa kaŋ n'ay samba no a naanay a. Boro kaŋ dii a g'ay, boraa kaŋ n'ay samba no a dii a. A g'ay, ay kaa aduɲɲa ra sanda gaayi, hala boro kulu kaŋ ga naanay a g'ay ma si cindi kubaa ra. Boro kaŋ maa ay šenney, a mana gaabi i ga, manti a g'ay no m'a ciiti. Zama ay mana kaa hala ay aduɲɲa ciiti, amma ya nka kaa ka aduɲɲa hallasi. Boro kaŋ wanji ay ga, a mana yadda ay šenney ga, a gonda nga ciitika. Šennoo kaŋ ay n'a har no m'a ciiti zaari koraa hane. Zama ya na šelaŋ nd'ay boŋ, amma Baaba Irkoy kaŋ n'ay samba hun d'ay k'ay noo yaamaroo wo kaŋ ay g'a har nda wo kaŋ ga ay ga šelaŋ. Ay ga bay mo kaŋ nga yaamaroo ti hunayaŋ abadanta. Wo se hayey kaŋ ay g'i har, Ay g'i har sanda taka kaŋ nda Baaba Irkoy n'i har ya-ne. Za Borjintaraa jingaroo mana too, Isa ga bay kaŋ nga waatoo kaa ka hun aduɲɲa wo ra ka koy Baaba Irkoy do. A ba nga borey kaŋ go aduɲɲa ra, a bag'ey hala nongu kaŋ ga a si bisa. Jesus and his disciples were at supper. Hawraa ga, Ibiliisi daŋ ka ben Judas, Simoŋ Iskariyot iz'aroo binoo ra, a m'a nondi. Isa kaŋ ga bay kaŋ Baaba Irkoy na hayey kul daŋ nga kaboo ra, a bay mo kaŋ Irkoy do nga hun, Irkoy do nga ga koy. A tun hawraa ga, a na nga darbooyi kaa k'i jisi ka zaara za ka gama haw. Wo banda ga, a na hari doori tu ra ka du ka taalibey cawey ɲumay k'i tuusu nda zaara ka nga gamoo haw. Kaŋ a too Siman Piyer ga, a nee a se: «Ay Koyoo, ni no m'ay cawey ɲumay?» Isa n'a zaabi ka nee: «Hayaa kaŋ agay ay goo m'a tee, n'si maan'a bay sohõ da, amma wo banda ga n'ga kaa ka faham a se.» Piyer nee a se: «Abada n's'ay cawey ɲumay.» Isa n'a zaabi ka nee: «D'ay mana ni ɲumay, n'sinda ay do baa.» Simoŋ Piyer nee a se: «Ay Koyoo, man'ti ay cawey hinne, amma ay kabey nd'ay boŋoo mo.» Isa nee a se: «Boro kaŋ ɲumay ka ben si too kala cee ɲumayyaŋ hinne ga, za nga kul no ma henan.» War, war henan. Amma man'ti war kul. A ga boraa bay kaŋ g'a nondi, wo se a nee, man'ti war kul no ma henan. Kaŋ a na ngi cawey ɲumay ka ben, a na nga darbawey za, a goro ŋaadagoo ra koyne, a nee i se: «War faham wo kaŋ ay n'a tee war se wala? War, war ga nee ya ne Alfagaa nda Koy. War šelaŋ ka boori, zama nga ti agay. Nda agay ay na war cawey ɲumay, agay kaŋ ti Koy nda Alfagaa, war mo war ga hima ka cere cee ɲumay. Zama himakasinay no kaŋ ay n'a noo war se, hala taka kaŋ ay n'a tee war se, war mo m'a tee. Nda cimi, cimo ne kaŋ ay g'a har war se, tam si bisa nga koyoo, diyaw mo si bisa boraa kaŋ n'a samba. Nda war ga hayey wey bay, war ga duu gomni nda war g'i tee. Man'ti war kul ga ay goo. Agay, ay ga borey bay kaŋ ay n'i suuba. Amma hala Citaaboo šennoo ma tabati kaŋ ne: Boraa kaŋ goo mate kula ŋaa ay bande, bere ay ga k'ay tafa. Za sohõ ay g'a har war se, za wo mana tee, hala waati kaŋ a tee, war ma naanay kaŋ agay ti a ga bara. Nda cimi, cimo ne kaŋ ay g'a har war se, boro kaŋ na diyaa dii, kaŋ ay g'a samba, bora n'ay di. Boro kaŋ n'ay di, a na bora kaŋ n'ay samba di. Kaŋ Isa na hayey wey har ka ben, bino marg, a ne kaari nda cimi: Cimo ne kaŋ ay ga har war se, war ra affo g'ay nondi. Taalibey na cere guna-guna, i si bay boro kaŋ ga a go. Nga taalibey affo, wo kaŋ Isa ga ba ga, go ŋaadogo ra Isa ganday here. Simon Piyer na kabe ka šelaŋ a se a ma hã boro kaŋ ga Isa go. Taalibo din bere Isa ganday here, a ne a se: Ay Koyo, may no? Isa zaabi ka ne: Bora ti wo kaŋ se ay ga takula dumba sufa k'a no. Kaŋ a na dumbo sufa, a n'a za k'a no Judas, Simon Iskariyot iz'aro se. Za takula dumbo nondi, nga no Ibilisi huru Judas ra. Isa ne a se: Haya kaŋ g'a te, a te nda cahãyaŋ. Wo borey kulu kaŋ go ŋaadogo ra mana faham haya kaŋ se a na wo har a se. Haya kaŋ se Judas ti nooro talfika, wo se boro fooyaŋ ga hongu kaŋ Isa nka ne a se kaŋ a ma koy hayey day kaŋ ga ngi ga to jingaro se, wala a nka ne a se kaŋ a ma miskiiney no haya. A na takula dumbo ta, a fatta dogo din da. Cijino to. Waato kaŋ Judas fatta, Isa ne: Sohõ, bora kaŋ te Adamize jeerandi, Irkoy jeerandi a ra. Nda Irkoy jeerandi a ra, Irkoy mo g'a jeerandi nga boŋ ra, a g'a jeerandi sohõ da. Ay zankey, ay go war bande alwaati kayna koyne. War g'ay ceeci, de sanata ka kaŋ da ay n'a har Alyahuudey se ka ne: Nango kaŋ ra ay ga koy, war si hin ka koy a ra. War mo, ay g'a har war se sohõ. Ay ga war no yaamar taaga, kaŋ ti war ma ba cere sanata ka kaŋ da ay ba war. War mo ma ba cere. Wo ra borey kulu ga bay kaŋ ay taalibey ti war, nda war gonda baji cere se. Simon Piyer ne a se: Ay Koyo, man ra n ga koy? Isa zaabi ka ne a se: Nango kaŋ ra ay ga koy, sohõ ni si hin ka hanga g'ay. Amma n ga ka ka hanga g'ay waati tana. Piyer ne a se: Ay Koyo, macin se ay si hin ka hanga ni sohõ da? Ay g'ay hundo no buuyaŋ se ni maaganda se. Isa zaabi ka ne: N ga ni hundo no buuyaŋ se ay maaganda se? Nda cimi, cimo ne kaŋ ay ga har ma ne, sikka si, gorga si ciya kaŋ g'ay yankar ce hinza.